Cześć, z tej strony Max firm Arkham Cars, a w dzisiejszym odcinku super samochód za $500 000 złotych. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Wam zaprezentować jeden z super samochodów, który już klienci zaczynają kupować na wiosnę, ponieważ się zbliża małymi krokami. Jest to AMG w wersji GT-S z rocznik 2016 z przebiegiem zaledwie 6600 mil, czyli bardzo generalnie niewyjeżdżony egzemplarz. Pokażemy Wam zaraz, jak mniej więcej wyglądają ceramiki, ponieważ samochód jest na ceramice, która nieraz jest droższa niż niejeden samochód, który importujemy. Samochód zakupiliśmy w drodze licytacji, oczywiście na aukcji Copart, z niewielkim uszkodzeniem po prawej stronie. Samochody takie jak ten, czyli można powiedzieć wysokobudżetowe, trzeba już bardzo dobrze obejrzeć, ponieważ tam każde uszkodzenie dodatkowego elementu niesie za sobą naprawdę ogromne koszta. Idąc do uszkodzenia, bo myślę, że to pokazujemy, chcielibyśmy pokazać, jak mniej więcej takie samochody mogą być uszkodzone. Jest to prawy bok. Samochód został rozcięty przez rzeczoznawcę, aby obejrzeć dokładnie środek tego pojazdu. Do wymiany będą tutaj drzwi. Listwa progowa jest do odratowania, ma tutaj lekko pęknięty tylko zaczep, więc generalnie tutaj to będziemy ratować. Dodatkowo jest wgniecione tutaj lekko poszycie, więc tutaj będziemy na pewno także chcieli odratować taki element. Kiedyś z blacharzem już robiliśmy ten samochód, wiemy, że tutaj są bardzo twarde progi, więc na pewno jest to cięższa naprawa, ale myślę, że na pewno sobie poradzimy z naprawą takiego pojazdu. Na feldze nałożone są opony Run Flat, które właśnie zapobiegły obdarciu tych felg i widać, że w tym akurat wypadku uratowały ją. Geometria już jest w tym pojeździe zrobiona, jeśli chodzi o zawieszenie jest w 100% w porządku. Mamy tutaj pozaznaczane bardzo dużo napisów przez rzeczoznawcę, generalnie jakieś odkształcenia czy zmniejszenia szczelin. Jedyne, co my się dopatrzyliśmy tutaj, jeśli chodzi o ten element, widać, że rzeczoznawca dopisał go specjalnie, żeby troszeczkę zejść z wyceną, ponieważ tu już na to wszyscy patrzyliśmy i nie jest to w ogóle w tym miejscu wygięte. Bardziej bym powiedział, że jest dokładnie w tym miejscu, gdzie nie jest zaznaczone. Lekko jest bak tutaj niespasowany, więc tutaj na pewno to będzie trzeba poprawiać. Lakierować będziemy tutaj drzwi, dodatkowo będzie błotnik ścieniowany i zobaczymy z przednim błotnikiem, jak się nam uda go generalnie cieniować, czy będziemy go w całości tutaj cieniowali, czy tylko drzwi dobierzemy generalnie do tego elementu. Drzwi na pewno będziemy kupować w ASO. ASO drzwi koszt 6300 zł nowe. Za używane chcą 8000 w kolorze, co generalnie jest troszeczkę dziwne, ale tak czy siak tutaj nie idziemy w kolor, jeśli chodzi o te drzwi, ponieważ można takie zakupić, ale bez sensu, bo i tak będzie trzeba cieniować dodatkowo element boczny, więc nie będziemy tego zakupywać i wydawać niepotrzebnych pieniędzy. Jeśli chodzi o takie dodatki, samochód jest cały z przodu oklejony folią zabezpieczającą. Na początku, przeglądając ten samochód, patrzyliśmy na ten lakier i byliśmy troszeczkę przerażeni, ponieważ myśleliśmy, że samochód jest ponownie już lakierowany. Oczywiście na pierwszy rzut oka to wszystko gdzieś tam było oglądane. Zaraz po tam głębszej analizie zobaczyliśmy, że jest to oklejone, przy czym później doszło do nas, dlaczego jest napisane wrap na prawym przednim błotniku. Jeśli chodzi o wszystkie elementy, znajdowały się one w środku. Były to tylko jakieś owiewki, dodatkowe jakieś ramki. Wcześniej był ściągnięty cały zderzak tylni oraz lampy. Wszystko było akurat fajnie na zewnątrz, później spasowane, tak jak akurat to widzimy w tym momencie, więc nie było to narzucane do środka. Jeśli chodzi o środek, zaraz do niego przejdziemy. Poza tym uszkodzeń zewnętrznych brak, samochód naprawdę bardzo dobrej kondycji. Tarcze praktycznie jak nowe, czyli tutaj z klientem naprawdę bardzo zadowoleni jesteśmy, ponieważ za taki komplet mniej więcej około 50 000 złotych trzeba sobie liczyć, żeby zakupić, czyli nie jeden samochód średniej klasy. Zaglądając pod maskę tego potwora, wyłania się nam generalnie dość mały jak na V8 silnik o pojemności 4000 cm3 z podwójną turbiną
o mocy 510 koni mechanicznych. Z takich bardzo ciekawych elementów tego silnika, co chciałem właśnie głównie pokazać, jest to podpis osoby, która składała ten silnik ręcznie, więc jest to naprawdę bardzo fajny egzemplarz i ogólnie jeśli chodzi o AMG, bardzo często mamy właśnie podpisy twórców, że został ręcznie składany taki silnik, więc to jest naprawdę coś takiego wyjątkowego, jeśli chodzi o tą markę. Wartość nowego pojazdu, kupując w salonie, jest to około 1 000 000 złotych. Jeśli chodzi o rynek wtórny, w takim roczniku mniej więcej jest to przedział 450 do 600 tysięcy. Jeśli chodzi o ten egzemplarz, myślę, że będzie troszeczkę w górnej półce, ponieważ jest naprawdę bardzo zadbany i jest z niskim przebiegiem. Oczywiście tutaj wchodzi nam jakieś uszkodzenie, które troszeczkę obniży jego wartość, ale myślę, że pokazując dalszemu klientowi, który będzie kiedyś kupował ten pojazd, myślę, że na pewno nie powinien się przerazić takiego uszkodzenia. Jest to standardowe, mniejsze blacharskie uszkodzenie, które nie wpływa praktycznie na nic w tym samochodzie. Jeśli chodzi o zakup ze Stanów Zjednoczonych, mniej więcej 300-400 tysięcy można już się skusić na taki pojazd, więc jest to naprawdę spora oszczędność. Na samochodach klasy premium można zarobić, szczerze powiedziawszy, naprawdę spore pieniądze i często klienci kupują te pojazdy po to, żeby pojeździć troszeczkę, a następnie odsprzedać zyskiem. Przejdźmy jeszcze do tyłu, ponieważ nie pokazywaliśmy mniej więcej, jak wygląda tył w takim pojeździe. Akurat w tym momencie mamy wysuniętą tylną lotkę, która robi także jako hamulec aerodynamiczny. Z tyłu bardzo ładna linia tego pojazdu, naprawdę krągłości tutaj w tym pojeździe są nadzwyczajnie ładne, przynajmniej jeśli chodzi o mój gust. Dodatkowe z takich elementów, które znajdują się w Stanach Zjednoczonych, są to dokładki przy tablicach, które zmniejszają troszeczkę nam szerokość tablicy. Oczywiście ściągając taką dokładkę możemy wtedy dodać sobie europejską tablicę, ale myślę, że tutaj akurat klient także już wspominał, że będzie dawał na pewno mniejsze tablice, jeśli chodzi o ten pojazd, ponieważ takie elementy, szczerze powiedziawszy, to szpecą takie samochody, więc tutaj minimalizm musi zostać zachowany. Przejdźmy teraz do środka, pokażemy Wam mniej więcej, jak wygląda taki pojazd. Samochód w środku prezentuje się tak, jak przystało na super samochód, czyli mocne kubełkowe fotele, kierownica z alkantarą wraz z łopatkami, ponieważ jest to automatyczna skrzynia biegów. Środek mocno usportowiony, siedzimy bardzo nisko, ponieważ cały środek ciężkości jest osadzony nisko w tym samochodzie. Jest to praktycznie samochód, można powiedzieć, nawet torowy. W wersji GTR jest już przystosowany bardziej na tor, więc tutaj idziemy gdzieś w taki koncept. Jeśli chodzi o rzeczy, które mamy na głównym panelu, są to zmiany trybów jazdy od Comfort aż po Race. Następnie mamy włącznik samochodu, odpalanie, wyłączanie kontroli trakcji. Następnie mamy ustawianie zawieszenia twardości, wyłączanie systemu start-stop i kolejnymi dwoma przyciskami. Jeden jest to, jeśli chodzi o mechanizmy, czyli całość zmiany trybów jazdy, właśnie generalnie wszystko na jednym przycisku, jeśli chodzi także o wydech czy o amortyzatory. Kolejne przekrętełko, głośność, włączanie wyświetlacza. No i główny panel sterujący, jeśli chodzi o komputer. I ostatnim elementem, który mamy, jest to lewarek od automatycznej skrzyni biegów. Idąc dalej, tutaj mamy cały klimatronik, czyli zmiany wszystkie, które potrzebujemy, jeśli chodzi o ogrzewanie czy chłodzenie samochodu. Panel główny, w którym się wyświetla nam wszystko, co robimy w tym momencie. Kolejne elementy mamy tutaj panoramiczny dach szklany, więc naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Z alkantary mamy podsufitkę czarną, dodatkowo mamy grzane fotele, otwieranie, zamykanie tylnej lotki, awaryjne, których szukaliśmy na początku, gdzieś tutaj po dole nie mogliśmy znaleźć. W końcu udało się nam tutaj na górnym panelu. No i wyłączanie tylnych czujników parkowania, więc takie standardowe elementy. Tutaj jeśli chodzi o kierownicę, jest ona oczywiście wielofunkcyjna. Jeśli chodzi o zmiany, to jakieś mamy tu zestaw głośno mówiący i telefon, łopatki bardzo ładne metalowe, które idą za całą kierownicą. Brakuje nam tutaj i na początku, nie powiem, jak wsiadłem do tego samochodu, od razu jeśli chciałem ruszyć nim, no to szukałem wajchy zmiany biegów, jak to standardowo przystało na Mercedesa. Dopiero później tutaj ją znalazłem. Jeśli chodzi o wykończenie takiego pojazdu, jak przystało na taki samochód, jest wszystko przeszywane nicią, wszystko jest ze skóry lub skóropodobnych elementów. Generalnie naprawdę w środku się bardzo dobrze czuć, jeśli chodzi o komfort. Tutaj kubełki, no to myślę, że bardzo się przydadzą w takim samochodzie,
ponieważ mało kto będzie użytkował go tak, żeby pojechać nim po bułki do sklepu, tylko raczej będzie chciał wykorzystać to, co drzemie pod maską tego samochodu. Jeśli jesteście ciekawi, jak ten samochód brzmi, jak pracuje na trybie Comfort czy na trybie Race, ponieważ jest różnica kolosalna, śledźcie nasz kanał YouTube, Instagrama oraz Facebooka, gdzie na pewno będziemy wrzucać dodatkowe realizacje z tego. Kolejny filmik myślę, że na pewno będzie nagrany o tym pojeździe, jak już będzie gotowy, więc nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, kliknąć także dzwoneczek, jeśli ktoś chce mieć przypomnienia, kiedy nasze odcinki się pojawiają. I myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, więc jeśli jesteście zainteresowani importem samochodów ze Stanów Zjednoczonych lub Kanady, zapraszamy do kontaktu, który macie w opisie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!